Vitamininik iisina siulleq. En. To. Hello. Nipitisinnaagunaraluarpakka isiginnaartut. Nuanna isiginnaaraa. Ullumi qatsitsaajugaluarnerpakka kisianni maluginiarnerpaasara kukikka. Kukikka saattinnguusaraluaramik qupiasarlutillu maani iisisaleramali suli qupinngillat. Kisianni soorunami suli talliartornerimi sukkasoorujunngilaq. Kisianni takusinnaasakka ukua nuannaraqaara. Ja, maanna aana ulloq uani. Ulloq qatsitsaajugaluarnerpara eqqaamanngilara. Kisianni ulloq tamaasa iisisarpunga. Kisianni nammineq una ulluinnarni imertorpiarpallaarneq ajorpunga, taava kisianni imertornerusarniarlunga imminnereersortarpunga. Kisianni, ja. Eqqaamagaangakka imertorluartarpunga. Taava arlaannik iisartakkanik piniarlugu imertorluarlusi. Ja. Uteqqilu. Ulloq kingulleq. Hej. Ullumikkut, ja, nanginneriinnarpara ukua filmiliat siuliini. Maanna immaqa ullut 14 iisinikuunngilanga taakkunani vitamininik. Taava, ja. Maluginiarnerpaagara taakkunani iioraanninni kukikka tallisorujorujorujorujussuupput ingerlaannaq. Taavali qanoq taasarpaat, qupianat qanoq, ja, kukingillingaat. Aminni malugisaqarpallaanngilaq uanga nammineq. Aamma oqareernittut imertorpiartuunngilaq uanga kisianni sukataaruttorujuuara imertornerusalernissara. Kisianni, ja, iluuga misigisimavunga allannguuteqartut. Ingammik kukikka malugiuaannarnikuuakka meeraallunga kukikka sanngiitsooraasi. Imannak sanngeerujunngikkaluarlutik kisianni pitsaanerpaajunngitsut. Taava taakku iioralerakkillu. Ja, kukigittorujunngorpunga maani iiorarunnaarakkit kukikka naaleqqipput ingerlaannaq malunnartorujuupput. Taava, ja. Innersuussinnaavakka ilitserneq pilerigigatsigit. Aamma inuppassuit, Instagramia linkia ataani iliumaarpara. Taava taati aamma YouTubea. Taava Instagramiani aamma nammineq Halo Instagramia aamma linkerumaarpara. Taanna tassani takutittarpaat tallimanngornerukkiinerusoq filmiaqqat, taava aamma posterisarpassuunik taava filmiaqqat niunarpoq. Taava tassani takutittarpaat qanoq nikeriarnikuutiginersoq inuit taakku iiorarlunngisartakkat. Taava ilaasa malugerujuttarpaat soorlu amerlingaatsiartut soorlu bumseqangaatsiartartut imaluunniit arlaat annikillinerisimasut. Taava aamma ikittorparajuit maluginiarsimavaat kukii aamma tallianeq soorlu nukittunerullutik kukii. Taava ja pilerigigit pissutilerniakkit kisianni akisilaaginnaramik immaqa akia tjekkeriarlugu. Taakku ullut 30-nut naammattut iisartakkat akeqarput 252,95 euro. Valuta omregnerakku tjekkingaapput. Taava nassiunnera nammineq 126 kroneqarlutik. Taava katillugit taakku tamarmik 378,50-eqarlutik. Taava immaqa nammineq qanoq iisartakkanik akilerusutsiginerluni apeqqutaavoq, taava kisianni ja, akitseqarluaruit innersuukkusunnarput. Misilinniakkit amerlakkut imaluunniit arlaannik, immaqa kukitit kusanarnerutilerusukkukkit imaluunniit arlaat. Aamma atiata nammineq oqaatigiinnarpara Halo Beauty Hair, Skin and Nail Booster, boosteriupput vitamiinit soorlu. Aamma misisseqqaarniarigut iluamik ilinnut tulluunnersut imaluunniit arlaat sapigaqarpit imaluunniit arlaat hjemmesiden tamarmi ersippoq paasissutissat. Kisianni uanga ajoquteqanngillat amera taamaattuaannarnikuuvoq qangalili. Kisianni kukikka. Ja aamma maluginiarnerpaasara aamma assakka panertorujusarami. Taama taakkua iiorarneq pineranni. Isertagarterninni atisakka panerpallaanngillat. Taava malinnaataanerpaappat atisakka. Ja. Misilikkusukkukku misilinniarinngikkit. Misilereerikkit illit qanoq ilinnut qanoq sunniuteqarnersoq kommentarimi allakkutinnaavatit imaluunniit Facebook-sidinnut allallutit beskedikkut arlaannik. Ja, qujanaq isiginnaaravit. Linkit tamaasa ilisitsakka ataani iliumaarpakka. Ulloq naalluarisi.